Сәлам, һиңә ҡәләм, дип логопедтар социаль селтәрҙә яҙыша башлайҙар. Шулай итеп, дуҫтар, сәлам! Ой, ҡалай матурҙар, матур кейенгәндәр бында. Боҙрайышып ҡалай итеп, әллә инде тутырма ашап мунса инеп килеп ултырҙығыҙмы? Бай, үҙем яңы ғына ауылдан килдем. Шуға боҙрайып йөрөп ятам. Ярай, дуҫтар, мына Ҡарағыҙ, бөтәгеҙ ҙә мына бөгөн бит шундай матурҙар, матур кейенгәндәр, муйындарына, ҡолаҡтарына ҡыҙҙар килограмм көмөш, алтындар элеп алғандар. Бында теге ҡапыл Челябинскта шикелле комета тип килеп төштө ниһә, бер 3000 йылдан археологтар ҡаҙып сығаралар да тиҙ генә хэштег аҫтында. А невероятная находка в центре Уфы, башкирские захоронение фараонов дип хэштег аҫтында Инстаграмға ебәрә һалалар. Шулай. Шулай, дуҫтар, монда мин һөйләп, көлөп, теләһәңме һөйләп торһам да, әлеге ваҡытта, хәҙерге тормошта беҙ интернетһыҙ йәшәй алмайбыҙ. Мына мин шундай үҙемә һорау ҡуйҙым, әгәр ҙә интернет булған ер йөҙөндә һүнһә, нимә булыр икән? Мына уйлап ҡарайыҡ. Иң тәүҙә теге кемдәр Интернетта теге фитоняшки тиләрме, кемдер теге әллә инде черепашки дип теге кызлар фото ашар алдыннан Инстаграмга фотоларын төшерер дә алалар. Һәм менә уйлап карыйк. Әгәр дә интернет сүнһә, күз алдына килтерегез. Шулар көтеп утыра инде, Гөлсәсәк, нишләп һаман да ашамайһың дип. Юк, интернетка алмайынса ашарга ярамай. Алманы уже күгәреп беткән, һаман көтеп утыра малай. Аптырап. Бәлки, интернет һүнде ниһә, Почта России шәбрәк эшләр башлар ине. Әйе, кешеләр хат языша башларлар ине кабаттан. Яңы профессия килеп чыгыр ине, мәсәлән, үзеңнең кызыңа смс или теге хат яздың да, бер егеткә бирһәң, ул йүгерә, Хәйбуллага тиклем. 500 километр йүгереп бара ала. Кызыңа привет, шул кызыңа поцелуйчик бирә, ул 300 километр килеп Уфага йүгерә. Ул кире йөгереп йөри, белмәйем. Мына шулай, дуҫтар, мына минең ауылымда, Аллаға рәхмәт, Аллаға рәхмәт, интернет, интернет килеп сыҡты. Ауылға ҡарай юл юҡ, әммә интернет бар. Һәм мына һуңғы арала бөтәгеҙ дә беләһегеҙ, күп кешеләрҙе беҙ тыуған көндәр менән, тыуған көндәрҙе интернет аша ғына ҡотлайбыҙ. Ну, әгәр ҙә тыуған көнөңдө интернетта ҡуймаһаң, датаһын инде, һине берәү ҙә ҡотламай, даже теге яратҡан дуҫтарың, иң яҡын дуҫтарың да ҡотламайҙар. Шулай итеп, ә мин туған көнем шуға етеп килде ниһә, датамды күрһәтеп ҡуям. Ул Алина Аминева өсөн. Шул килә йөрөп ята ул. Алина, ул һинең өсөн. Сөнки чтоб стендаптың группаһында мине теге туған көнемде ҡотлап пост эшләгән өсөн. Мин теге скриншот яһап, лайктар янында. Әмма ләкин, дуслар, менә гомердә лә бер генә кеше мине туган көнемне гомердә лә онытмай. Ул безнең әсәй. Шулай бит, әсәй кеше. Әйдә, дуслар, әсәйләргә, үзебезнең әсәйләргә алкышлар. Әйе, минең әсәем шулай интернетта, авылга интернет киткәч, утыра, языша, контактта бар һәм минең сәхифәмә инеп, төрле күзәтүләр алып бара һәм бер көндә миннән сорай, Фаил, ди, һин Менә һиңә шул кыз, һин шул кыз белән йөрисеңме әллә, ул кем нишләп? Болай дип кызыккан дип сорайм. Эй, һиңә инде лыш, еш кына лайктар куя бит дип әйтәм. Куясы, бөтәһенә лә охшай, кемгә охшай, шул лайк куя ди. Матур күренә бит, тотып ал ди. Ярай. Шулай кызлар, әгәр дә бик тиз генә кияүгә чыккыз килә икән, лайктар куегыз. Рәхмәт. Белемегезгә рәхмәт. Кызыгыз булһын Зәйнәп. Арфаил.